Yesu. Yesu. Bethel Wafula, HIV DNA PCR results is negative. April 2nd, the year 2004. El 2 de abril, en el año 2004, In fact, between 2 p.m. to 4 p.m., it was a tremendous long conversation. fue dentro de las 2 y las 4 de la tarde, fue una conversación larga y tremenda. The Lord lifted me up, and I found myself standing before the throne of God. El Señor me levantó y yo estaba al frente del trono de Dios. When I was standing before the throne of God, Cuando yo estaba al frente del trono de Dios, the glory of the Lord had covered the throne like a mountain. la gloria había cubierto el trono como una montaña. And he made me know that he that sits on the throne was indeed seated on the throne. Y me dejó saber que el que estaba sentado en el trono, de verdad estaba sentado en el trono. That he made me know, even as the glory covered the throne. Y eso me dejó saber así como la gloria cubría el trono. So as I stood there, I knew that he was there. Cuando yo estaba parado ahí, yo sabía que él estaba ahí. And then the second thing he made me know was this. La segunda cosa que me dejó saber fue esto. He also made me know that he was paying particular attention to everything that was going to happen here. También me dejó saber que estaba poniendo mucha atención, en particular todo lo que estaba ocurriendo, Where I was standing. donde yo estaba parado. And between me and the throne, there was tremendous glory that covered the entire place. Entre el trono y yo había tremenda gloria que cubría todo el lugar. Todo el lugar. Between me and the throne, there was a very minor ridge. There was only one small ridge. Entre el trono y yo había una cresta pequeña That seemed to have separated from where I was and the throne. que hacía una separación donde yo estaba y el trono. And that minor ridge had the glory, but you could see that this is a ridge. Y esa cresta también tenía la gloria, pero era una cresta. Can I move on now? Next. Puedo seguir con el siguiente punto. And then as I was standing there, all of a sudden, Cuando yo estaba parado ahí, de repente, John the Baptist appeared on my right hand side. Juan el Bautista se me apareció a mi lado derecho. Can we move on now? That's why I asked whether you're mature enough to take these things. Podemos seguir adelante, por eso estoy preguntando si son maduros para recibir estas cosas. Listen, John the Baptist appeared on my right hand side. Escuchen, Juan el Bautista se me apareció a mi lado derecho. And he went there, went back here. I think I've described on the web all this. And then he turned and began to speak with me. Entonces él se volteó y empezó a hablar conmigo. And he told me to go tell the four ends of the earth to prepare for the coming of the Lord. Y me dijo que fuera a los 4 confines de la tierra y se prepararan para la venida del Señor. Listen, let's move on step by step. Listen. Escuchen, vamos paso a paso. As he told me that, he also said, the Lamb of God. Cuando él me dijo eso, él también me dijo, el Cordero de Dios, Who was slain for the sin of man, quien murió por los pecados del hombre, was coming soon. quien viene pronto. Now, listen. And then, at that particular moment when he said that, Y escuchen, en ese momento particular cuando dijo eso, I don't know why, somehow I did not understand well. no sé por qué en ese momento no entendí bien What he had said.
lo que había dicho. I developed a little argument with him before the throne. Yo empecé a tener un argumento con él delante del trono, Because I asked him, why did he have to die? porque yo le pregunté por qué tuvo que morir. Did he really have to die? ¿De verdad él tuvo que morir? And then he said, never mind. Entonces dijo, no importa, It was the will of the Father that he dies. era la voluntad del Padre de que él muriera. And so there was that little, I still remember that little contestation between me and him Entonces hubo esa pequeña contestación entre él y yo. on that. I don't know why I felt like, did he really, was there no other way? No sé por qué, pero yo preguntaba si no había otra forma To do this. de haber hecho esto. That is when I saw a vision within a vision. Ahí fue cuando yo tuve una visión dentro de una visión. That's when the Lord now showed me the day when the lamb was slain. Ahí fue cuando el Señor me enseñó una visión el día que el Señor fue muerto. I cannot share the full detail, No puedo compartir detalles completos, but I saw. And when I saw, pero yo vi, y cuando yo vi, when the lamb was slain, cuando el cordero fue inmolado, it struck me. se me ocurrió. And then the voice from the throne said, Entonces la voz del trono dijo, listen, follow very carefully. I'm going step by step. sígueme cuidadosamente, voy paso por paso. Then the voice from the throne said, Entonces la voz del trono dijo, let me show you what is about to happen. déjame enseñarte lo que está a punto de ocurrir. And I remember the Lord lifted me from there Y yo me acuerdo que el Señor me levantó de ahí and took me to Israel. y me llevó a Israel. And when up from above, so I was seeing from above, Yo estaba viendo por encima. the first thing I saw was Arafat's tomb. Y la primera cosa que yo vi fue la tumba de Arafat. Big tomb, big. It was fresh. It had just been dug fresh. Arafat's tomb. La tumba de Arafat era grande y todavía estaba fresca. And from above, from the way the Lord took me above, so I was seeing all over. So he took me around the Arab world, and this is what I saw. Entonces me llevó por encima y yo pude ver el mundo árabe. I saw light, light, light in the homes. It was in the night. Yo veía luces, luces, luces. Era de noche. I saw light, light, light lamps in the homes, and this is what I heard. Yo veía luces, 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 lámparas en las casas. Y esto fue lo que escuché. I heard mourning, mourning, Yo escuchaba lamento, lamento, lamento. mourning, mourning in the Arab world. Lamento en el mundo árabe. That's the first thing I saw. 2004, before he died. Y esto fue lo que yo vi en el 2004, antes que él muriera. The next thing I saw, when I was above, I know I've added one part I did not add in Sydney. Yeah, so you've got it. Yes. In Sydney I hid it. Now you have it. Okay. Now listen to this. When I was still there, then he shows me Jerusalem. La siguiente cosa que me enseña cuando estaba ahí fue Jerusalén. And the voice said, yes, Jerusalem is the center of the earth. Sí, y la voz dijo, Jerusalén es el centro de la tierra. No, don't continue with me. I'm looking at them for a reason. Look at this. The voice said, yes, Jerusalem is the center of the earth. But now look at this. Y la voz dijo, Jerusalén es el centro de la tierra. Miren esto. The next thing I saw in Jerusalem, I saw a change of leadership take place in Jerusalem. La siguiente cosa que vi en Jerusalén fue el cambio de liderazgo. And when I saw a change of leadership take place in Jerusalem,
Y cuando yo vi el cambio de liderazgo en Jerusalén, Everybody following me very close. That's why I asked whether you are mature enough to take these things. When I saw the change of leadership take place in Jerusalem, the first one, cuando yo vi el primer cambio de liderazgo en Jerusalén, then I saw a second change of leadership take place in Jerusalem. entonces yo vi un segundo cambio de liderazgo en Jerusalén. But when the second change of leadership took place in Jerusalem, then the Lord took me to all the major capitals of the world. Entonces cuando ocurrió el segundo cambio de liderazgo en Jerusalén, el Señor me llevó a todas las capitales mayores del mundo. All over the world from above like this. Me llevó alrededor del mundo por encima. And I saw how there was anxiety across the whole world. Y yo vi cómo había ansiedad alrededor del mundo. Because they were saying, how this is a right-wing government. How will we discuss the peace of Palestine with them? Decían, este es un gobierno de derecha, ¿cómo vamos a hablar de la paz de Palestina con ellos? So there was anxiety in the whole world, all the capitals of the world. Entonces había ansiedad en todas las capitales del mundo. Anxiety consumed them. The Lord took me to the capitals of the world. I was seeing. La ansiedad los consumían. El Señor me enseñó, me llevó a las capitales del mundo. Yo estaba viendo. I was seeing how all the leadership across the world was saying, how will we discuss peace with these people, the peace of Palestine? Todos los líderes del mundo estaban diciendo, ¿cómo vamos a hablar de paz con esta gente? La paz de Palestina. That's after the second change. But listen to this now. Eso fue después del segundo cambio. Ahora escuchen esto. Everybody following this. Then, as he still lifted me up above the clouds, Mientras él me levantaba arriba de las nubes, then I saw aircrafts entonces yo miré aviones, in the sky. Going where? To Israel. aviones en el cielo que iban a dónde? Iban a Israel. And when I saw aircrafts going to Israel, Y cuando yo vi aviones que iban a Israel, for me, it's different. para mí es diferente. For those who came before me, Para los que vinieron antes de mí, when they saw this, it was different also. But for me, let me explain what he showed me. déjame explicarte lo que me enseñó. When I saw aircrafts, step by step, I've given so many now, but you're following, right? Yo vi aviones, estoy hablando paso a paso. When I saw aircrafts going to Israel, Cuando yo vi aviones que iban a Israel, he made me see through the windows of the él me permitió ver por las ventanas de los aviones, aircrafts up in the sky, in the clouds there, arriba en las nubes, from where he had lifted me. de a donde me había levantado. Through the window, I saw Christians. Por las ventanas yo veía cristianos. And he put there particular Christians for me to know these were Christians. Y puso ahí cristianos en particular para que ellos supieran que eran cristianos que estaban ahí. Going where? To Jerusalem, to Israel. ¿Y dónde iban? Iban a Jerusalén, a Israel. In aircrafts. Just continue with me here. So when I saw that, Iban en aviones y cuando yo vi eso, then again, the next part of that vision, y otra vez, la próxima parte de esa visión, I found myself back standing before the mighty throne of God. yo me encontré parado al frente del trono poderoso de Dios. But, listen to this now. As I was standing before the mighty throne of God, Pero escuchen esto, cuando yo estaba parado al frente del poderoso trono de Dios, I realized, John the Baptist had not left. He was still here. me di cuenta que Juan el Bautista no se había ido, todavía estaba ahí. And then, at that moment, when I realized he was still here, when I looked at him, Y en ese momento, cuando me di cuenta que él todavía estaba ahí, yo lo miré a él. everybody here, when I looked at him and looked at his raiment, it became transfigured.
Cuando yo lo miré a él y vi su vestimenta se transfiguró. His clothes became super glorious. Su vestimenta se hizo súper gloriosa. In fact, to the extent that it was shocking, because the Lord made me know that Era sorprendente. El Señor me dejó saber if I had a pen and I touched his garment with a pen, you would see it. que si yo tocara su vestimenta con una pluma o un lapicero, se podría ver. That's how super glorious his garment became. Así se había convertido tan súper glorioso su vestimenta. I'm now sharing very sensitive stuff with this church. Ahora estoy compartiendo cosas muy sensitivas con esta iglesia. I shared with the Kenyan church, it matured them, this kind of conversation. Esta clase de conversación en la iglesia de Kenia ha traído madurez. Remember, he's coming for a mature bride, right? Acuérdese que él viene por una iglesia madura, ¿verdad? Okay. You'd rather get used to handling this kind of matter, right? Acostúmbrese a escuchar este tipo de cosas. Oh yes. It's time for infancy is out. Infancy, right? Ya se acabó la etapa de infancia. Can we mature? Okay. So, Podemos madurar, entonces his raiment became transfigured. su vestimenta se transformó. So when I looked at my raiment, it had also become transfigured. Cuando yo miré mi vestidura, también se había cambiado. It had become glorified. Can I move to the next level? Se había glorificado. Ahora podemos seguir al siguiente nivel. That is when all of a sudden, from where he was standing, he raised his right hand like this towards the throne. Ahí fue cuando de repente él levanta su mano derecha hacia el trono And then he said, "Behold the Lamb of God." y dijo, mirad el Cordero de Dios. And then the glory of the throne from this side opened. Entonces la gloria del trono de este lado se abrió. And the most glorious, mighty Lamb of God came out. Entonces el más glorioso, poderoso Cordero de Dios salió. I'm going to share only where I'm allowed to share. Voy a compartir lo que se me permite compartir. When he began to come, everything became super glorious. Cuando él empezó a salir, todo se hizo súper glorioso, Including where we're standing. And I don't know why I could hear, I heard almost like a hissing sound of glory. Say, no sé, pero casi podía oír un sonido de la gloria que hacía sss. as it was coming. At that point I could almost hear a hissing sound of the glory of the Lord. Hallelujah. I could almost hear a hissing sound of the glory of the Lord at that time. Casi podía oír un sonido de la gloria de Dios en ese tiempo. And then, at that point, as the most glorious Lamb came, Entonces en ese punto el más glorioso Cordero de Dios vino. as he turned to me, I think okay, let me add one more thing. Then the ridge disappeared. Déjame agregar algo más. La cresta se desapareció. Let me stop there. I cannot discuss more than that point. Déjame parar ahí. Ya no puedo hablar más de este punto. Can I share now on something there? I want to focus on this glorious garment. Ahora quiero enfocarme de esta vestimenta gloriosa. Hallelujah. What happened is this. I was going all over the world giving this prophecy. Aleluya, lo que ocurrió fue esto. Yo estaba yendo a todo el mundo dando esta profecía. And then all of a sudden, the pastors began to call me from across the globe, from the Western Hemisphere, the whatever. Entonces de repente los pastores me empezaron a llamar
del hemisferio occidental, de donde quiera, They're going to tell me, man of God, have you watched your news? me empezaron a decir, hombre de Dios, ¿has visto las noticias? I said, what is it? The first change of government has taken... First of all, they said, Arafat has died. No, he's sick, rather. Me dijeron, Arafat está enfermo. He's sick. First became sick. Man of God, have you watched your news? The first part is fulfilled. Arafat has died. Me dijeron, hombre de Dios, ya se cumplió la primer parte, Arafat ya murió. As we went on, again phone calls came. Man of God. But when I gave the prophecy in Kenya in 2005, Cuando yo di la profecía en Kenia en 2005, I told them from Makini School, I said, this second change of leadership is going to be Benjamin Netanyahu 2. yo les dije, este cambio de liderazgo va a ser Benjamín Netanyahu 2. 2005 from Makini School in Kenya, Yo les dije esto en el 2005 en Kenia. in Lavington. And I said, the first Benjamin Netanyahu took Y yo dije el primer Benjamín Netanyahu 2, place when I was in Israel. cuando yo estaba en Israel. And I was telling them, the Lord has made me know it is going to be Benjamin Netanyahu 2. He's going to come back. Y yo les dije, va a ser Benjamín Netanyahu 2 cuando él regrese. So I was telling people all over. Yo les estaba diciendo a la gente en todos los lugares. And so, the death of Arafat took place. Entonces ocurrió la muerte de Arafat. And then, all of a sudden, Ariel Sharon, the prime minister, Y de repente Ariel Sharon, el primer ministro, falls sick. se enferma. Are you following me right now? This is sensitive stuff I'm giving you from the throne. Me están siguiendo. Estas cosas sensitivas que le estoy diciendo ahora del trono. The Lord has loved you. Before we come to this, El Señor los ha amado. you need to know these things. In them is embedded the secrets of God. Ustedes tienen que saber estas cosas. En estas cosas están escondidos los secretos de Dios. And then, I think he was discussing peace and whatever. Yo creo que él está hablando de paz, But he became sick. pero se enfermó. Okay, in Gaza, wherever. And so, then the first change of leadership took place. En Gaza, después ocurrió el primer cambio de liderazgo. Man of God, are you watching your news? Hombre de Dios, está viendo sus noticias. The first change of leadership has taken place. Hombre de Dios, ya ocurrió el primer cambio de liderazgo. And so, after that, come 2008, Entonces, después de eso, en el 2008, man of God, are you watching your news? hombre de Dios, está viendo sus noticias. Christians are going to Jerusalem. Los cristianos están yendo a Jerusalén. Can you turn with me to the book of Isaiah chapter 60, Pueden leer conmigo el libro de Isaías, capítulo 60, verse 8. versículo 8. It's time to do it in this place, because Pastor Crawford has brought me here. I have to give it. Tengo que hablar de esto en este lugar. El pastor Crawford me ha traído aquí. This is the hour. Esta es la hora. Isaiah 60 verse 8. Isaías 60, versículo 8. Are we ready? ¿Estamos listos? Who are these that fly along like clouds, like doves, to their nests? ¿Quiénes son estos que vuelan como nubes y como palomas a sus ventanas? Everybody focus on me again. Todos se enfocan en mí otra vez. When the Lord showed this very dream to Isaiah, Cuando el Señor le enseñó este sueño a Isaías, aircrafts had not been invented. los aviones todavía no habían sido inventados. Not yet. And so, Isaiah saw Todavía no. Entonces Isaías vio they were flying with the clouds,
Ellos estaban volando en las nubes. And look, every time Y miren, cada vez people are in an aircraft, everybody look at me now. que la gente está adentro de aviones, Even yesterday as we were coming, ayer cuando veníamos, it's about what? The neck. se puede ver la nuca. Whether you're in the aisle seat, Si estás en la silla de afuera window seat, whatever. Everybody's always. o en la silla de adentro de la ventana, toda la gente siempre está mirando. Checking through the window, where have we reached? Mirando por la ventana. Do you understand what Isaiah saw? Pueden ver lo que vio Isaías. Now look at the birds in their nests. Miren a los pájaros en sus nidos. When the birds are in their nests, they are always looking through the lattices. Cuando los pájaros están en sus nidos, siempre están mirando. Who is coming? Whatever. Did you understand what Isaiah saw? Entendieron lo que Isaías vio. And he saw them flying with the cloud, and he knew that these were not Israelites. Y él los vio volando en las nubes, y él sabía que no eran israelitas. That's why he asked. Por eso él preguntó. He said, flying like the cloud. He said, who are these? Volando como nubes. Entonces se preguntó, ¿quién son estos? That fly along like clouds, like doves to their nests. Que vuelan como nubes a sus nidos. For me, when the Lord shows me this, Para mí, cuando el Señor me enseñó esto, the aircraft has been invented. el avión ya ha sido inventado. I can see it. And I can see the Christians inside. Yo lo puedo ver y yo puedo ver los cristianos adentro. But Isaiah saw them look like doves. Pero Isaías los vio como palomas. Holy Spirit. El Espíritu Santo, 2008. 2008. Israel was celebrating, I think, 60th anniversary or something. Israel estaba celebrando su aniversario de 60 años. Then a lot of aircraft. Then I watched the news. I followed the news. Entonces yo vi las noticias, muchos aviones They were saying this is the highest number of touchdowns of aircraft. estaban diciendo que rompieron el récord de aviones que llegaron al aeropuerto. We have seen since the state was created. Some of you may have gone there. Rompieron el récord desde que Israel se hizo nación. Tal vez algunos de ustedes pudieron ir también. That's another prophecy fulfilled. Esa fue otra profecía que se cumplió. But then, when Ariel Sharon was sick, Pero cuando se enfermó Ariel Sharon, Ehud Olmert came up. Ehud Elmont lo reemplazó. Ehud Olmert continued. He began to talk peace again. Ehud Elmont también siguió hablando acerca de la paz. And I heard that he was sick also. Y yo también escuché que él también se enfermó. And then there was some scandal also. Y también hubieron escándalos. Then all of a sudden, Benjamin Netanyahu came. Y de repente vino Benjamín Netanyahu. But even me, I was shocked, by the way. I have to confess this. Pero hasta yo mismo me quedé sorprendido. Tengo que confesar esto. I was shocked by something here. Let me tell you what shocked me. Déjame decirte lo que me sorprendió. There was a development that shocked me because I did not know he was supposed to go to election. I did not know it was supposed to be Benjamin Netanyahu 2 of 2. Yo no sabía que iba a ser Benjamín Netanyahu 2 de 2. That part also shocked me because they went to elections and he came back. Eso me sorprendió porque tuvieron elecciones y él regresó. Hallelujah. Benjamin Netanyahu came back to become prime minister. Aleluya, Benjamín Netanyahu regresó y se convirtió en el primer ministro. Then again they went to elections, he came back. Otra vez tuvieron elecciones y él regresó. But one thing that caught my attention was this. Pero una cosa que cautivó mi atención fue lo siguiente. When he came to power,
Cuando él vino al poder, he chose Avigdor Lieberman él escogió a Bid Lieberman as the Minister for Foreign Affairs. como ministro de Relaciones Exteriores. And so I saw the whole world having difficulty in engaging with him. Entonces yo miré cómo el mundo estaba teniendo dificultades de tratar con él. Hallelujah. I think even now, I've not watched news. Has he come back? Últimamente no he visto las noticias. Él regresó Because he was cleared again and he has come back. Yeah. porque parece que había regresado. Sí, sí. Now listen to this. In that vision, Ahora escuchen esto. En esa visión, after the second change, después del segundo cambio, and I came back to the throne, in front of the throne. y yo regresé al trono, al frente del trono, After the second change, después del segundo cambio, then the raiments became glorious. entonces las vestimentas se hicieron gloriosas. Are you with me? Step by step. Están conmigo, paso a paso. After the second change Después del segundo cambio, in Jerusalem, and I came back en Jerusalén, y yo regresé, before the throne, the raiments became glorious. regresé al trono, y las vestimentas se hicieron gloriosas. Let me continue. Déjame continuar. After the second change, Después del segundo cambio, and the raiments became glorious, y las vestimentas se hicieron gloriosas, then he said, behold the Lamb of God. entonces me dijo, mirad el Cordero de Dios. If you didn't understand, I won't explain anymore. Si no lo entendió, lo voy a explicar. Did somebody hear me? Sometimes you people have what you call an awful silence. ¿Alguien me escuchó? Hay veces que la gente tiene como un silencio horrible. No, it's okay. It's okay. It's meant to bring you people on board. An awful silence, you know. Es como un silencio horrible. Israel feared that silence, right? Israel le temía a ese silencio, ¿verdad? Listen to me. Escúchenme. And I said, nobody should confuse what I've said. Y yo dije que nadie debe confundir lo que he dicho. Because what remains is this. Nobody knows the day or the hour. Porque nadie sabe el día ni la hora. But all I've said is this. When I saw the second change, Porque todo lo que he dicho es que cuando vi el segundo cambio, then I also saw him come. yo también lo vi a él venir. So I did not say that he came during the change, during the second change. Entonces yo no dije que él venía durante el segundo cambio. I did not say that. Yo no dije eso. I did not say he came after the second change. I did not say that. Yo no dije que él venía después del segundo cambio. I only said this. I saw the second change, Yo solo dije esto. Yo vi el segundo cambio. and behold the Lamb. Y mirad el Cordero. Did you understand? ¿Entendieron? You need to prepare your garments. Tienen que preparar sus vestimentas. So listen, precious people. Escuchen, pueblo precioso. I am sharing another vision of the garment. Estoy compartiendo otra visión de las vestiduras. Another one. I am traveling to Venezuela, En la otra, estaba viajando a Venezuela and I fall asleep on the floor of the airport in South Africa, Johannesburg. Yo me dormí en el suelo del aeropuerto de Johannesburgo. Oh yes, because sometimes Jesus never had a home. Porque a veces ni Jesús tenía casa. On the rock, the Mount of Olives, he rested his ribs there. A veces él descansaba en una roca en el monte de Olivo. Sometimes things happen when God calls you, right? A veces cosas pasan cuando el Señor te llama, ¿verdad? So
when I was there in the midst of the busy airport, Entonces cuando yo estaba ahí y el aeropuerto estaba bien ocupado, then I saw the visions of the Lord. entonces yo vi las visiones del Señor. I saw the coming of the pale horse, Yo vi la visión de la venida del caballo amarillo, the prophecy that gave birth to this bloodshed, Tunisia, la profecía que dio el comienzo del derramamiento de sangre en Tunisia, Cairo, Syria, whatever, en Cairo, en Siria, en donde quiera. down the line. However, I also saw something else. Sin embargo, yo también vi algo más. I saw, for the first time, Yo vi por primera vez when the church has been taken and she's inside heaven. cuando la iglesia ha sido tomada y ella está dentro del cielo. That was my first time to see the church inside heaven. Esa fue la primera vez que yo vi a la iglesia adentro del cielo. I have seen the Lord take the church. That I've seen, I think about 4 times. Yo he visto al Señor tomar la iglesia como unas 4 veces. But I had never seen the church inside heaven. Can I describe? Pero yo nunca había visto la iglesia dentro del cielo. ¿Puedo describir? I saw them and they were dancing, not dancing, but worshiping in unison. Estaban alabando en unición. They were worshiping in unison, Estaban alabando en unición. in one accord. Estaban alabando en un acuerdo. The most beautiful worship ever. La más preciosa alabanza. Listen to me. Escuchen. And when they went all together on one side, Y cuando se iban todos juntos para un lado, their garments, let me describe the garment, it was long, déjenme describir las vestiduras. Eran largas, reached down and flowed a little bit. It's called the train of the garment. bajaban un poquito más del suelo. A little bit flowed. And as they worshipped, they went on one side. Y cuando alababan, se iban a un lado. From where the Lord had lifted me, Desde donde el Señor me había levantado, the glory began to flash on me like flashes. 1,000 cameras flashing like this. las luces empezaron a brillar como flashes de las cámaras. Flashing on me. That's how the glory was radiating from the garment. Así era como la gloria estaba reflexionando de las vestimentas. Listen, precious people. Escuchen, pueblo precioso. I want to stop there and read a scripture. Yo quiero parar ahí y leer una escritura. Hallelujah. In each of those visions is a glorious garment. Aleluya, en cada de esas visiones es una vestimenta gloriosa. Turn with me the book of Exodus 28. El libro de Éxodo 28. Exodus 28. From verse 1. Éxodo 28 desde el versículo 1. He says, Dice, have Aaron, your brother, brought to you from among the Israelites, along with his sons, Nadab and Abihu, Eleazar and Ithamar, so that they may serve me as priests. harás llegar delante de ti Aarón, tu hermano, a sus hijos consigo de entre los hijos de Israel, para que sean mis sacerdotes, Aarón y a Nadab, Abiú, Eleazar e Itamar, hijos de Aarón. Verse 2. He says, make sacred garments for your brother Aaron to give him dignity and honor. Y harás vestiduras sagradas a Aarón, tu hermano, para honra y hermosura. If you read other versions, they say, make sacred garments for your brother Aaron to give him beauty and glory. Y otras versiones dicen, y harás vestiduras sagradas a Aarón, tu hermano, para honra y hermosura. Other versions give that differently. Glory for, you see that? Glory for beauty, Dicen gloria y hermosura, dignity and honor. dignidad y honor. Hallelujah. And further on, look what he says, verse 3.
Aleluya. Y más adelante el versículo 3 dice, He goes on to say verse 3. Tell all the skilled men to whom I have given this wisdom, in such matters, that they are to make sacred garments for Aaron for his consecration, so he may serve me as priest. y tú hablarás a todos los sabios de corazón, a quienes yo he llenado de espíritu de sabiduría, para que hagan las vestiduras de Aarón, para consagrarle, para que sea mi sacerdote. So, beyond there, he describes the details of the making of the garment. Entonces ahí está hablando de los detalles de la construcción de las vestimentas. The breastplate, the everything, right? Listen very carefully. Está hablando sobre la construcción del pectoral, de todo. Escúchenme cuidadosamente. Aaron was living in the camp. Aarón estaba viviendo en el campamento. He was living with everybody else in the camp. Él estaba viviendo con todos en el campamento. Normal life, usual life, casual life. He was there. But when the time arrived, Estaba viviendo una vida casual, pero cuando llegó el tiempo, in God's calendar, God's timeline, en el calendario de Dios, en el tiempo de Dios, when the time arrived for Aaron to now appear, cuando llegó el tiempo de que Aarón apareciera before the Lord, delante del Señor, then all of a sudden, this is what you hear. The Lord now begins to give instruction to Moses, and this is the instruction. entonces el Señor le empieza a dar instrucción a Moisés, y esta fue la instrucción que le dio. Let Aaron be brought out, Saca a Aarón fuera, meaning be separated out. quiere decir que lo separen. Did you understand? When the time to appear arrives, ¿Me entendieron? Cuando el tiempo de presentarse llega, the first thing the Lord commands is separation. lo primero que el Señor pide es la separación. Number two, follow me. He says, to be brought out, Número 2 dice, cuando salen, and now it's as though there is a protocol. It's as though there must be a dressing code. ahora es como si fuera un protocolo, como que hay una forma de vestirse. When it's time to appear before the Lord, he now talks about a sacred garment that should give him dignity and honor. Cuando es tiempo de aparecer frente del Señor, hay una vestidura que le da dignidad y honor, Glory for beauty, meaning gloria y hermosura. Quiere decir que when he's doing casual here in the camp, he has no dignity and honor before the Lord. cuando estaba viviendo en el campamento casualmente, no tenía dignidad y honor delante del Señor. Are you still together with me? Step by step. New Zealand has to be spoken to, right? Estoy yendo paso por paso. Nueva Zelanda tiene que escuchar esto, ¿verdad? Oh yes, this church needs to be spoken to. And I think today there is a significant speaking to happening here. El Señor le tiene que hablar a esta iglesia de una forma significativa, Very significant. Today you even said women can't come with trousers anymore. muy significativa. Las mujeres no deben de venir con pantalones a la iglesia. Oh yes. He is not politically correct, no? No, he don't care, right? He only cares about him, eh? Listen. He says, when it's time to appear before the Lord, Dice, cuando es tiempo de aparecer delante del Señor, there are now
appears a dressing protocol. Entonces hay un protocolo de vestimenta, A dressing requirement. un requisito de cómo vestirse. And he's saying that that dressing would give dignity. You read further on, he says, for his consecration. Dice que esta vestimenta le va a dar dignidad y más adelante dice que es para su consagración. Do you know what consecration means? ¿Saben lo que significa consagración? You do, I'm sure. Estoy seguro que saben, Because what happened was this. They had a turban. porque esto fue lo que ocurrió. Tenían un turbante And there was a folding there and a writing inside. y había algo escrito adentro. And that writing said, Holy unto the Lord. Y lo que estaba escrito decía, santidad al Señor. Meaning, separated unto the Lord. Quiere decir que estaba separado para el Señor. Oh, yes. The moment of truth has dawned on you now. Oh sí, ha llegado la hora de la verdad. He's saying that Aaron now needs a garment, Dice que Aarón ahora necesita una vestidura, a sacred garment, so he can get favor before God. una vestidura sagrada para que pueda encontrar favor delante del Señor. So when he appears, he is favorable. Favor. Para cuando se presente, encuentre favor. I went to Haiti and said, earthquake is coming. And earthquake happened. Yo fui a Haití y dije, viene un terremoto y un terremoto vino. I went to Chile and said, earthquake is coming. Live on TV, Global TV. Yo fui a Chile y dije, un terremoto viene. Fui a TVN, la televisión de TVN, Bien, Televisión Nacional de Chile. Televisión Nacional de Chile. Earthquake is coming. And earthquake happened. Dije, viene un terremoto y un terremoto ocurrió. I went to Brisbane. I went wherever and said, También fui a Brisbane y dije, global economic crisis is coming. And global economic crisis happened. viene crisis global económica y la crisis global económica llegó. Listen. I said here today Yo lo digo aquí hoy, that I have seen the church appear before the throne, worship. que yo he visto la iglesia aparecer en el trono. That means it will happen. Eso quiere decir que va a ocurrir. Does somebody understand me? It is not a joke. ¿Alguien me entienden? Esto no es un chiste. The same time. That's why he makes those earthquakes happen, that they may know that even this big one he says will happen. El Señor permite que ocurran esos grandes terremotos. Those prophecies being fulfilled are not for nothing. They're not for Hollywood. Cuando se cumplen esas profecías, no es para Hollywood. No. They are all linked to the coming of the Lord. Todas están vinculadas con la venida del Señor. Even when I say, I see a little child, a cripple going to be healed, I see one who cannot talk, a lot of details that I see. And I say them, and those people appear in the meeting there. Hasta cuando profetizo la sanidad de algún niño que está cojo, de alguien enfermo, There is a message there about the coming of the Messiah. hay un mensaje ahí acerca de la venida del Mesías. Everything is now, right now, about the coming of the Messiah. Ahora todo gira alrededor de la venida del Mesías. He's warning, he's saying, be careful. Nos está dando una advertencia, nos está diciendo, cuidado. Therefore, whatever he says will come to pass. Even the coming of the Messiah will happen. Todo lo que él dice y profetiza se cumple. También se va a cumplir la venida del Mesías. Oh, that's the day I will dance.
Oh, es el día que yo voy a danzar. That's the day you'll understand this rusty man that used to come from Africa. Ese es el día que van a entender. Oh, este hombre que venía de África. And that's the day I will tell you that is what I meant when I told you pray. Ese es el día que yo decía que se prepararan. And I hope I don't live to tell you that. Y espero no vivir para tener que decirles eso. Listen to this. Listen very carefully. I need to cover this very well. Escuchen esto cuidadosamente. Tengo que cubrir esto también. He's saying that when the time to appear before the throne comes, Él dice que cuando el tiempo llegue de aparecer al frente del trono, there is a garment. hay una vestidura. And he's saying, as for Aaron and Moses, Y dice que para Aarón y Moisés, he told Moses that there is a skillful one. le dijo a Moisés que había uno con sabiduría. There are some people who have skill. The Holy Spirit, God has released unto them the wisdom to prepare this garment. Que hay gente que Dios les ha dado sabiduría para construir este vestimenta. And Moses, if you follow, went to them Y Moisés fue a ellos and they prepared the exact garment y ellos construyeron la vestidura exacta. the Lord needed, because the Lord had downloaded that program to them. Construyeron la vestidura exacta porque el Señor les había dado ese programa. How to prepare that sacred anointing garment, anointed garment. Cómo construir esa vestidura consagrada, ungida. And right now in the church, Y ahora en la iglesia, in New Zealand, en Nueva Zelanda, first of all, we are about to appear. primero que todo, estamos a punto de presentarnos. This meeting here today is calling upon the church to prepare to appear. Esta reunión hoy es un llamamiento a la iglesia para aparecer. And that means she needs a garment. Y eso significa que ella necesita una vestimenta. And he's saying, if she needs this garment, Y está diciendo que si ella necesita esta vestimenta, however, there is somebody that has been given the skill to prepare that garment. sin embargo, quiere decir que hay alguien que se le ha dado esa habilidad de preparar la vestimenta. Are you with me? And when I look at the church in New Zealand, I see that you have not yet engaged him. Y cuando yo veo la iglesia en Nueva Zelanda, puedo ver que la iglesia en Nueva Zelanda todavía no han tenido un encuentro con él. You have not yet engaged him on the matters of the garment. And that's why when I landed in Gisborne yesterday, I said, why is it so quiet here? Y por eso ayer cuando llegué a la ciudad de Brisbane, dije, ¿por qué está tan callado aquí? Does it mean these people, then they are not going to heaven? ¿Quiere decir esto que la gente no va a ir al cielo? What is the problem here? ¿Cuál es el problema aquí? Because I expected to see movement, Porque yo esperaba ver movimiento, as I see in Kenya. como yo veo en Kenia. I've never seen such a thing. Yo nunca he visto algo así. Everybody's calling the radio. Everybody's looking for where to be baptized. Everybody's saying, how can I walk holier? Todo el mundo está llamando a la radio, todo el mundo está buscando dónde bautizarse. They're changing dressing. They're changing their ways. Están cambiando la forma que se visten, están cambiando sus caminos, They're changing their talk. They're changing their what? están cambiando cómo caminan, están cambiando cómo hablan, They're changing everything. And this past weekend, something came up. están cambiando todo. Y este fin de semana ocurrió algo. Yesterday, not weekend. Yesterday, something came up. Ayer ocurrió algo. Thousands and thousands of people that have been living without marriage
went to repent and asked to be baptized and asked to be taught marriage and to be united according to the Bible. Y miles de personas que estaban viviendo juntas sin estar casadas se arrepintieron y se hicieron bautizar y quería que les enseñáramos la Biblia. I received a report yesterday. Yo recibí ese reporte ayer. So, people are deliberately preparing to appear. Entonces la gente se está preparando para presentarse delante de Dios. Deliberately, intentionally. Entonces la gente se está preparando deliberadamente e intencionalmente. Which means putting an effort, not just some, going with the wave. No. Están poniendo un esfuerzo. There has to be a deliberate preparation here. Tiene que haber una preparación deliberadamente aquí. And he's saying that garment, can I shock you? Y está diciendo que esa vestidura, te puedo sorprender. That garment was prepared in Isaiah 53. Esa vestidura fue preparada en Isaías 53. You saw the travail of the Lord Ustedes vieron el sufrimiento del Señor. on the cross to give you that garment for free. El sufrimiento en la cruz para darte esa vestidura gratis. But if you dirten that garment, then you see what happened to Israel in Zechariah chapter 3. Pero si tú ensucias estas vestimentas, puedes ver lo que le pasó a Israel en Zacarías 3. Verses 1 to 6 happening to you. Versículos 1 al 6. When Israel appeared before the Lord, Cuando Israel apareció delante del Señor. that Joshua you see there, that is Israel, Ese Josué que ves ahí, ese representa a Israel. appeared before the Lord. Se presentó delante del Señor. And when he appeared before the Lord, Y cuando se presentó delante del Señor, the garment was filthy. And when the garment was filthy, la vestimenta estaba sucia. Y cuando la vestimenta estaba sucia, the enemy also appeared here el enemigo también se apareció ahí to claim him, para reclamarlo, to claim her, para reclamarla. until the Lord rebukes the enemy. Lord, rebuke you. Isn't this man a stick, a burning stick snatched from the fire? Entonces el Señor lo reprende y dice, ¿no es este un tizón arrebatado del incendio? And then later it tells him, it tells the people, the angels, remove his filthy garment, give him the glorious garment. Entonces le dice que se quite las vestimentas sucias y le da unas vestimentas gloriosas. That is when the garment has been filthified, soiled. What does that mean? When the garment is soiled in the church, the enemy claims right over the church. Cuando las vestimentas están sucias en la iglesia, entonces el enemigo quiere derecho sobre la iglesia. So you understand where your problems came from. Entonces entienden de dónde vienen sus problemas. The enemy has claimed right over the church. El enemigo ha reclamado derechos sobre la iglesia. Historic right, Derechos históricos, legal right, derechos legales, birthright, whatever right. derechos de nacimiento, de todo tipo de derechos. Glorious garment, radiant garment. Vestimentas gloriosas, vestimentas radiantes. And the person the church in New Zealand ought to have been speaking with now is the Holy Spirit. Y la persona con quien la iglesia de Nueva Zelanda debería de haber estado hablando es la persona del Espíritu Santo. Only he has the skill. Solamente él tiene la habilidad. He is delegated Él está dedicado to prepare her and present her. para prepararla y presentarla. Did you understand me?
What is the meaning of that? ¿Me entendieron? ¿Qué significa eso? That means the Lord is saying Eso quiere decir que el Señor está diciendo that the wedding rings in the sky are actually spiritual wedding rings. que los anillos de boda en el cielo son anillos espirituales. And if they are spiritual wedding rings, that means the Lord is saying Y si son anillos espirituales, entonces quiere decir que el Señor está diciendo He is now looking for a purified church, a golden church. Entonces quiere decir que el Señor está buscando una iglesia que ha sido purificada, That is worthy of wearing those rings. una iglesia que es digna de usar esos anillos. He's saying, if these wedding rings are spiritual wedding rings, Está diciendo que si estos anillos son anillos espirituales, then essentially they are announcing the spiritual dispensation in the church. entonces esencialmente están anunciando la dispensación espiritual en la iglesia, The dispensation of the Holy Spirit. la dispensación del Espíritu Santo. When I came to Kenya, Cuando yo llegué a Kenia, they did not even worship the Holy Spirit. ni siquiera adoraban al Espíritu Santo. I began to teach messages on my interaction with the person of the Holy Spirit. Yo empecé a enseñar mensajes sobre mi interacción con la persona del Espíritu Santo. I began to teach some deep messages when the person of the Holy Spirit appears to me. Empecé a dar mensajes acerca de la persona del Espíritu Santo y mis experiencias con el Espíritu Santo. Talks with me. I began to teach that. Cuando Él habla conmigo, yo empecé a enseñar eso. And then, now, the church that is there has a reliance on the Holy Spirit. Ahora la iglesia de Kenia tiene una dependencia en el Espíritu Santo. But then, no, before we clap, how about New Zealand? Antes de que aplaudamos, ¿y qué pasa aquí en Nueva Zelanda? That means I have come to announce to you Eso quiere decir que he venido a anunciarles that now the Lord is looking for a spiritual church. que ahora el Señor está buscando una iglesia espiritual. I don't have time to read 1 Corinthians chapter 15, verses 50 to 56. No tengo tiempo de leer primero de Corintios, capítulo 15, versículos 50 al 56, Where he says, I tell you the truth, flesh and blood will not inherit the kingdom of God. donde dice que la carne y la sangre no pueden heredar el reino de Dios. And he says, the corruptible must be converted into the incorruptible. Y dice que lo corruptible se debe convertir a la incorrupción. And he says, the perishable Y dice que lo perecible must be transformed into imperishability. debe ser imperecible. He says, the mortal must convert into immortality. Lo mortal se debe convertir a inmortal. Hallelujah. Precious people, the message of the two golden wedding rings in the sky Aleluya, precioso pueblo. Este es el mensaje de los dos anillos de oro en el cielo. is essentially the announcement of the wedding of the Lamb of God. Es esencialmente el anuncio de las bodas del Cordero de Dios. And the Lord is saying, I know you love your country. Y el Señor está diciendo, yo sé que ustedes aman su país, I know it's beautiful here. yo sé que es hermoso aquí, But he's saying, now it is time to prepare for another kingdom. pero está diciendo que ahora es el tiempo de prepararnos para otro reino. Hallelujah. And I want you to appreciate that we must be a blessed generation Y quiero que puedan apreciar que somos una generación bendecida. To even, you know what shocked me most? ¿Saben lo que me sorprendió?
was that I gave the prophecy, and when it came to pass, people even recorded it and had it in camera and put on YouTube. Que cuando yo di la profecía, la grabaron en la cámara y la pusieron en YouTube. So this only speaks of a very blessed generation. Eso está hablando de una generación muy bendecida. How dare we even discuss him? You understand? Yeah, it raises the question, who are we? This must be a blessed church. Eso quiere decir que somos una iglesia bendecida, Blessed generation, a blessed dispensation. una generación bendecida, una dispensación bendecida. Even to be able to capture him and have it on your camera, right? Poder haberla capturado en la cámara. So after, when I discuss that, I will be winding down tomorrow evening. Entonces mañana por la noche voy a traer esto a una conclusión. Tomorrow evening I'll be winding down with some 2 other conversations. Mañana voy a hablar de 2 conversaciones más. The rapture of the dead El rapto de los muertos and the golden clock he showed me in the sky. y el reloj de oro que me mostró en el cielo. The Bible says, nobody knows the day or the hour. La Biblia dice que nadie sabe el día ni la hora, Not even the Messiah, not even the angels. Then why did he show me the clock? ni siquiera el Mesías, ni siquiera los ángeles. Entonces, ¿por qué me enseñó el reloj? We will see tomorrow what time it is up there. Vamos a verlo mañana, qué hora es allá en el cielo. Mighty Father, I want to thank you today Poderoso Padre, te quiero dar las gracias hoy, that you have spoken to these people, your church, que tú le has hablado a tu pueblo, la iglesia, your pastors, tus pastores, and Lord, you've spoken in a very, very stern way. y Señor, tú has hablado de una forma muy fuerte Owing to the gravity of these events. por la gravedad de estos eventos. And I ask you, my Father, to quicken their hearts, Y yo te pido, mi Padre, que vivifique sus corazones that Lord, they may perceive para que ellos puedan percibir the gravity of this and the urgency of this. la gravedad y la urgencia de esto. Lord, I ask that even as this first seed is being laid on this ground of New Zealand from here, Señor, que esta semilla que se está plantando en Nueva Zelanda that it will grow and give birth to revival that will eat the whole of this nation. pueda crecer y traer avivamiento a toda esta nación. Father, you love them, and that is the reason you speak to them. Padre, tú los amas y esa es la razón por qué les has hablado. And I'm asking you, my Father, to prevail upon them, to enable them, Padre, te pido que los capacites, to unite them, strengthen them, te pido que los unas, que los fortalezcas, seal them up, that they may be able séllalos para que ellos puedan to carry this vision clamar por su nación and run throughout this land. Because today, the highway of holiness y puedan caminar en el autopista de santidad. En el nombre poderoso de Jesús. is